Dija ya nénénan sisian Ida, Ida sesuunan. Ané mapesén anu iraga susah. Aji kula kumbang pimuda. Suara goyang. Sing. Napi malih titiang? Titiang malih. Wéh, sisian, sisian. Wah. Yan mula atur anaké muka Déwa, ngilang baktin Déwa kalawan ing sirang mémé. Akhirnya mémé wara nugraha kalawan Déwa. Kiriang pada-pada. Ada penyambut tuh. Mémé duduk, duduk. Titiang mriki negak, nggih, Bang Yang, titiang mriki makan. Sekap inget mémé. Tumbén mémé ngelah panyeroan jero mangku. Kéweh cuma kau. Ten wénten kénten. Yén jero mangku ring pura, yén mriki titiang ngiring ratu. Yén di rumah sakit, Puri Raharja gitu ya. Yén di rumah sakit dokter wénten. Genep wénten. Inggih. Bareng sisia-sisia di KTP nggih. Ring dija menange. Dok. Alin, Nyai, alin. Nggih, nggih, Bang Yan, ya. Yén nu manus, nu sisia, nu sing manus. Sayuwakti anu pangake hukum. Nganten subaktin ya panjang. Nah. Oh, kaki jauh tuh, kaki jauh tuh. Oyong malu dini. Cak jedog né mara pica cak jedog kadang. Cak jedog ngono dogén lain. Mara ngorang subakti. Bocah sayang paling ora. Né madan pica cak jedog. Dan Oh, nuan-nuan. Negak, negak, negak. Anak wirada sungsang anaké Kurawa. Sing ja ada pelih atur Déwa. Lakonan anaké Kurawa. Mémé teka mai. Ketemu kalawané Déwa. Nak ada ané dahsyat. Buat mémé pesan kanyatuan lawan Déwa. Menawa lupia kalaganta, rilampah nanak ratna panganti. Mirip Déwa sapunika, Luh Esti Ranggana, mara mémé nyalan penguat, panak mémé kasih nambut, kasih ngelarang. Sing mula cicing madri tu, kani-kani madri mula tu. Mon. Wah, nyén sing nawang Walunata. Méh-méh agumi suba nawang, di Walunata Ratu liak, dini di jagat, dini lah. Yén kéto buka mabuat pitakon Déwa, saja mémé bisa meliak. Nak jati bisa meliak. Mun Déwa ada sing mula sangkaning kawisésan mémé, angkala mémé ora kalawan sing sakti. Mun Déwa nuwun pepejane langsung dini di KTP reket. Yen ada semangkuk liyane Déwa nika. Nggih, kan, Bos, itu. Riwawu kareng ri saturan, sira wiratu suksa, kudu dina. Mula sisia brengsek, Nyai. Patutné Nyai mabéla pati kalawaning mémé. Noni Déwa mabéla kalawaning cicing-cicing madri dong itu. Percuma mémé ngaji anaké buka Déwa. Kéné aja ya. Gimana? Sing kaya mungkin ada sisia dini. Ada nih kalau selalu ada ibu ya. Mémé kéné, kéné, kéné. Lho, sisian men misi ngetes-ngetes. Sia sing nawang sedeng bumi genting. Walu paliwara. Kartito sirang walu natu. Sida nyinang bakti yang mirane susah kalawan. Walu iki. Apa iki kang wicara? Anu abdian sirang ibu tu, bebrayuan larangan yang puja panglehan. Dan tepukung, pada tepukung sisia kedepan lenges kawaning sisia dirah. Mangke sapuniki, sisia mriki ring kedepan lenges, mangke kena, karena menjepuk prima, bukan jagat Kediri Rajane. Sisia mriki jagat sirah, mangke titiang ane ngaoke. Aduh. Thank you.